ʻIo kuo tupu ʻo lahi ʻa e meʻa kuo ke maʻu, naʻa hiki ai ho loto, pea ngalo ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ne fakahao mai koe mei ʻIsipite, ʻa e fale pōpula. Ka te ke manatu, veesi 18, kia Sihova ko ho ʻOtua, he ko ia ia ʻoku ne foaki kiate koe ʻa e mafai ke ngaohi koloa, koeʻuhi ke ne fakaai ʻene kovinānite naʻa ne fuakava ai ki hoʻo ngaahi kui, ʻo hangē ko ia ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoka faifai pea momoʻi ngalo ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ka ke muimui ʻotua kehe mo tauhi ki ai mo lotu ki ai, ʻoku ou fakapapau kiate kimoutolu he ʻaho ni, te mou mātuʻaki ʻauha. When you have eaten and satisfied, praise the Lord your God for the good land he has given you. Be careful that you do not forget the Lord your God, failing to observe his commands, his laws, and his decrees that I am giving you this day. Otherwise, when you eat and are satisfied, when you build fine houses and settle down, and when your herds and your flocks grow large, and your silver and gold increase, all you have, and satisfied when you have multiplied, then your heart will become proud, and you will forget the Lord your God, who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. You may say to yourself, "My power and my strength, my hands have produced this wealth for me." But remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth, and so confirms his covenant which he swore to your ancestors as it is today. Ko tautolu kātoa ʻi Tonga naʻa tau tupu he ngaahi fāmili lotu. ʻIkai ha Tonga ia naʻe tupu ʻi ha fāmili naʻe ʻikai ke ō ki he lotu. Fāmili ʻo Vito, tupu hake ʻi loto Neiafu, naʻa nau ō lotu. Naʻa nau ʻilo e ʻOtua moʻui. Fāmili ʻo Fakaola, fakamanatu e ongo mātuʻa, ʻEukaliti, tau mafaiʻanga. Ko e toʻu Siaʻatoutai fakataha ia mo ʻeku tamai pea mo ʻeku faʻē. Naʻa nau ō ngāue he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko honau toʻu ngāue, ʻave ʻa e kosipeli. ʻOku ou nofo fakakaukau atu ai he tauhi fānau ʻetau ngaahi mātuʻa. Naʻe fai maʻu pē kiʻi lotu fāmili ke fakamanatu kiate kitautolu e ʻOtua. Taha ia e ngaahi kaveinga lotu ʻoku fai ʻe heʻetau ngaahi kui kimuʻa, ko e lotu ke monūʻia hotau ʻalunga he kahaʻu. Tautolu pē ia mo e kakai ʻIsileli. Ka ko hotau tōʻanga, ʻaho ʻoku tau aʻu ai ki he monūʻia ko ia, pea ngalo e ʻOtua. Ngalo e ʻOtua. Fai atu ʻetau lotu maʻa e fānau, ʻEiki foaki mai poto ke lava he sivi, ke maʻu e mataʻitohi koeʻuhi ka haʻu maʻu e ngāue lelei. Fakaʻofoʻofa kātoa. Pea maʻu ko ē ngāue lelei, pea hiki leva ʻa e fakamamafa ia. ʻO pehē leva e fakamamafa. Fāmili poto ʻoku ou kau ki ai, ē. Siʻi ke poto tamasiʻi. Ka ke mai ia, ko e hoko pē ki he fāmili ʻo Vito poto. Pea pehē mai Fakaola, ʻanefē ia? Ko e hoko ki he kau taʻane ʻa poto. Pea tau talanoa polepole. Hili ange ko ia naʻe ʻikai ke tau ngaohi poto. Ko e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ne foaki kiate kitautolu. Taha e meʻa naʻe tokanga ki ai, fakatokangaʻi ʻa Fakaola. Ko ʻene tokanga. Ko e tenga ko ē naʻe tō ʻe he ongo mātuʻa, naʻe moʻui pē ia. ʻIkai ke tau fakatokangaʻi ʻa Fakaola. Heiʻilo kapau naʻe kiʻi moulu atu ʻo ʻalu ʻo nai kalapu. ʻIkai Vito, ē? ʻIkai. ʻE ʻilo pē ʻa Fakaola ki he lotu. ʻE pē ngaahi vaivaiʻanga ʻo Fakaola. Ko e fuʻu fefelongoaki mo Fakaola mo Vito, ko e ʻaho ko ē naʻa ku mali ai mo Kanesini, ʻuluaki Sāpate. ʻAsi ange ʻa Fakaola mo Vito. Kei manatuʻi pē ʻa Vito. ʻIo. Naʻe fai kai Ponsonby he holo community, ko e taʻu 1987. Pea tuʻu ai ʻa Fakaola fai ʻene lea. Pea u fakatokangaʻi leva e mālie. Toki maheni kimui, fefine potoʻi lea, ē? Pea pehē ʻe Fakaola, ko e kiʻi fekau eni tuku atu kia moua. ʻIkai ke ngalo ia. Pea ne pehē mai, ko e fiefia moʻoni, the true joy. Moutolu ko ē naʻa ʻikai ke sio lalo ki he lea fakapālangi ʻa Fakaola. Ko ʻene lea, the true joy is this. J for Jesus. O for others. Y for you. Jesus, muʻomuʻa ia. Ua, ho kaungāʻapi. Pea toki fika tolu, ʻa koe. ʻIkai ko e lau ia fekauʻaki. Pea ko e taimi ko ē pē ʻoku ou sio ki he Fakaola, ʻoku ou manatuʻi lelei hono fofonga mo ʻene lea, joy. Ko e fiefia moʻoni, fakamuʻomuʻa Sīsū. Fakamuʻomuʻa e kakai kehe, ʻoua naʻa ngalo ke hoko atu mo koe ki ai. Pea u feohi ai mo Fakaola, ko e taimi foki ko ē kei ngāueʻaki e landline, ʻo tatangi telefoni. Ko e ʻuluaki, ʻoku teʻeki ke u lea atu au, ʻoku teʻeki ke u pehē atu mālō e lelei, ko e foʻi ʻoku hai tā mai. Manatuʻi ko e landline he taimi ko ē, ʻoku ʻilo pē ko ē, ʻoku hai tā. Ko ʻene ava pē telefoni, ko e ʻuluaki fetapa pē ena Fakaola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke lea noaʻia ha taha ia ʻo fai pehē. Ka ko ʻene fai, ko ʻene ʻilo ʻe ia e fiefia ʻi he ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻa e kau Penitekosi, fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻa e Kalisitiane kuo maʻu ia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ne fiefia ke talanoaʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē fanga kiʻi meʻa fakaoli ia. Te talanoa pē ki ha kiʻi meʻa oli pē taha. ʻOatu e taha mo Sini fuoloa ʻo ʻeva atu ki Fakaola mo Vito. Naʻa nofo ʻi Mangere mo e taimi ko ia. Naʻe lave e lea ʻanepō he manatu melie kia Fakaola, ko e fefine manako ki he teuteu. Pea ko e mahua, manatuʻi ko e meʻa ko e manumanu melie ia ʻia Fakaola. Ka ʻita Fakaola, ʻe ʻita. ʻOku ʻikai ke fufū ia. Pea ʻe lau ʻe Fakaola ia ʻoku saame ko e tuʻa Tohi Tapu. Ko e taimi ʻoku fiefia, ʻoku fiefia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e in between he moʻui ʻa Fakaola. Ko ʻene ʻū pē ʻo ʻita, mahino ʻe ʻita. Pea ka fiefia, ʻoku fiefia pē ia ke tau ki langi. Naʻa ku kau foki ki he Siasi Penitekosi naʻa na lotu taimi ko ia. Pea tala mai ʻe Fakaola. Teʻeki ke faifekau ai taimi ko ia. ʻOku faʻa lea mai e hoa faifekau kiate au. Fakaola. ʻOku fuʻu fōlahi e foʻi hau. Ko e teuteu, tukutuku hifo e teuteu, ke fuʻu teu koe ʻo tōtuʻa. Ke valivali ho ngutu. Pehē mai Fakaola, ko e hā haʻo lau ai? Ko au ʻoku ou manako ke u teuteu. Meʻa lelei ke te teuteu, ke te talavou mo fōtunga lelei he feituʻu ʻoku tau. Pea u pehē atu, Fakaola, teu koe ke ke talavou. He ko e meʻa ʻe saiʻia ai ʻa Vito ʻia koe, ko e teuteu maʻu pē. Ko e hā e talaloto naʻe fai ʻanepō? Ko e fefine manako teuteu. Ko e tau sio ki he talavou Fakaola, ē? ʻOku manako ke, mahalo pē ʻoku na fāmili mo Kanesi. Manako maʻu pē ke teuteu, vala lelei, ki he feituʻu ʻoku ʻalu ki ai. ʻAi hono kahoa, ʻai hono kiʻi hau, koeʻuhi ke fakaʻofoʻofa. ʻE lelei ʻaupito ia. Ko Fakaola ko e fefine ʻilo fāmili, pea ʻilo kāinga. Pea fai leva ʻene hohoko ki he fāmili ko ē ki Holonga. Ko e tangataʻeiki, ko e Holonga, ko e Kolomotuʻa, ko e fineʻeiki, mei Ofu, pea mo Holoua. Pea ko e fai ʻene hohoko ʻe taha Fakaola, hohoko ki he kāinga Holonga. Faifai hohoko pea u pehē loto pē, feʻunga. Naʻa faifai hohoko, pea aʻu mai, tā ko ē ʻoku ma fakakāinga pē mo Sini. Ka ko ʻene fiefia he talanoa ki Holonga. Toki sio ki he manatu melie naʻe ʻasi ai, naʻe fai ako ʻa Fakaola ʻi Holonga. Ne ʻilo hono kāinga. Pea ko e taha ia lea naʻe fai he kakai manatu melie he Facebook, ko e fefine matakāinga. Koeʻuhi ko ʻene manatu ki he mahuʻinga ʻo ʻetau nofo fekauʻaki. Pea ʻoku ne talanoa ia. So, mālōlō ʻa Fakaola. ʻAlu ia mo e tikisinale ko ē, ko e hohoko e fāmili. Naʻa ne ʻilo kāinga, maheni mo e kakai, he naʻa ne manako, she loved people. Pea naʻa ne puke talanoa. Koeʻuhi ko e fefine manako he talanoa. Koeʻuhi ko ʻene maʻu ko ē ʻū talanoa ko ia ʻoku fiefia ai hono loto. ʻO ne ʻalu leva ʻo talanoa mo e kakai kehe. Ko e meʻa ia naʻe fakaʻamu ko ē ʻOtua ki he kakai ʻIsileli. ʻOua naʻa ngalo ʻetau fekauʻaki, ē? Ko e foki e taimi lahi ia ʻoku fai ke tau tokanga nautolu ki he hoko e fāmili. Ko e taha eni e lea ʻoku tau faʻa fai. Tuku atu e fāmili ko hono fika fā, tolu, nima, kae ʻalu ʻo heu mai ke tau kavengaʻia ai. Kakai ko ē ʻoku ʻofa ke tauhi kāinga mo matakāinga. There's a cost. Naʻa ku ʻilo pē nautolu ia e fakakavenga. Ka ko e hā e kiʻi meʻa ʻoku nau maʻu, nau loto pē ke pipiki atu. Pipiki atu ke kau he fāmili. Ko e meʻa fakafiefia. He te ʻasi holo he kāinga. Mo fakatokangaʻi ko e taha eni e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau fie ʻalu ai ʻo kau he meʻa fakafāmili. ʻUluaki, ko e taʻefiemole. Ē? Ko e taʻefiemole. Naʻa ku kau ai ia, ko e siʻisiʻi taha au he fāmili toko valu. Ka kau eni he meʻa naʻa ku ʻikai ke fuʻu māfana au ki he putu au. Ka naʻe faʻa tafuluʻi au faʻē, he meʻa ko e matahū. Ko e ʻosi ko ē kau lalahi, tamaiki tangata lalahi au. Ko au pē tangata ʻoku kei toe. Naʻe toki mahino leva kiate au he hanga kātoa mai e ngaahi tuofāfine. Ko koe naʻa ku toe, ko koe te ke taki mo fua ʻetau kavenga. Pea naʻe ʻi ai leva e meʻa naʻa ku ako mei ai. Ko e kakai ko ē ʻoku ʻikai nima maʻu pe manavasiʻi. ʻOku ou hanga fakatokangaʻi heʻenau moʻui e meʻa ko ē. Neongo ʻoku hala, ka te ne pehē ni, I trust God will provide. Teʻeki ai ke u sio ia he kakai ko ē ʻoku nau fiekaia. ʻE ʻomi pē he ʻOtua e tokonaki ʻa e meʻa ʻoku totonu. Kuo ʻosi sio ia nautolu, fonu pē ʻaisi ia. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai e taimi ke fiemaʻu ai ha sēniti mo e meʻa ki he kavenga hoko, ʻoku haʻu pē tokonaki ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e taha ia e meʻa naʻa ku ako lahi mei ai. Kuo pau ke u hiki mei he matahū ʻo matakāinga. Pea kuo pau ke u taki e fāmili ke mau ʻalu ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko. Mei he fāmili taupotu mai ʻo aʻu ki he fāmili mamaʻo. Naʻa ku toki foki mai pē ʻi he Falaite, naʻa ku lava lele atu ki Tonga, ke kātoangaʻi ki mai ʻa e kiʻi tangata ʻoku ou foha ʻaki. Pea ʻosi ai kātoa. Tau mesi, mo e fakahoko mai meʻa fakaʻeiki, fakaola. ʻE maʻu mei fē? ʻO vale ʻanepō, maʻu pē meʻa vito. Meʻa ʻoku siʻisiʻi. Ka ʻoku ʻi ai ʻetau lea mei Vavaʻu, siʻi pē kae hā. Maʻu pē meʻa ia ke fai ʻaki. Ko e kakai ko ē ʻoku ne mahuʻingaʻia he fekauʻaki ʻo ʻetau nofo kāinga. ʻE ʻi ai pē meʻa ia ʻe maʻu hono nima. Ke ʻalu. Pea kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu hono nima, ʻoku maʻu hono loto mo ʻene ʻofa ke ʻalu mo ia ki he meʻa fakaʻeiki ʻoku fai. Tuku kātoa. Pea ko e ʻuhinga ia ʻetau lea ko ē, siʻi pē kae hā. Ē? Mahuʻinga hoʻo hā mai, he ʻoku ne fai ai ʻetau fekauʻaki. Pea ko e warning ia naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua, ka mou ka ʻalu ki he fonua ʻo e talaʻofa, pea mou maʻu e hone, mou maʻu mo e langa fai, ʻoua naʻa ngalo ʻetau fekauʻaki ʻIsileli, ē? ʻA ia ko ē naʻa tau fai fuakava ʻi Sainai, te u nofo atu ʻo mou ʻOtua, te mou nofo mai ʻo kakai. Don't forget that. Ko e fekau ia ʻoku ou fakaʻamu ke tuku mai kiate kitautolu he houa ni. Don't forget. ʻE moutolu fāmili ʻo Fakaola, ʻoua ʻe ngalo ʻa e tenga naʻe tō ʻe ʻUkaliti mo Mafaiana. ʻOua ʻe ngalo. Foki ʻo fakamanatu ia. ʻOua ʻe ngalo ʻe visit ʻa e meʻa naʻe mamahiʻi ʻe Fakaola mo Vito. ʻI ai e ʻaho ia ʻe puli ʻa Vito ia. Ka ko e fakalotolahi kiate koe. Puke ʻa e mataʻitofe ʻo e lotu mo e falala ʻOtua. Ka ke sio ki he tāpuaki ʻe fai ʻe he ʻOtua maʻau, mo hoʻo moʻui. Naʻa ke tokoni mai ʻOtua maʻa kitautolu. ʻOku talanoa pē au ia, he ko e tuai mai siasi ke fai e malanga. Kau pehē ke maʻu ʻa e leva faingamālie ke u talatalanoa ai pē au, ē? Mou mohe pē moutolu, ē? Ka fai ʻeku lotu ʻe taha siasi pālangi ko ē, siʻi te u toka mai. Pea pehē, ʻai ke fakatau lotu, ē? ʻOku ʻikai kakai ia, ʻoku ʻikai kakai lotu ia mei he siasi. Ko e taha ko ē ke kuikui, kau fai kiʻi lotu. Pea pehē mai leva ē, ʻosi ko ē kiʻi lotu, pehē mai leva e tokotaha ē kau, I almost fell asleep. Kuo u mei mohe au he lolotonga hoʻo lotu. Not nounou pē. Ka koeʻuhi ʻoku ʻi ai e nonga ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai kia tautolu, ke calm e ʻatamai pea toe fai fakataha e siasi. Kau pehē, ka ke mohe, ka mohe pē ʻoku sai pē. Koeʻuhi kau talatalanoa atu pē au. Ko e fefine ni ia ko eni, ko e fefine talanoa ia, ē? Ka talanoa pē fakaola he ʻaho, ka talanoa tokotaha pē ia, ʻoku ʻikai ke lahi e talanoa tokotaha, ē? Kau pehē pē papahu ia, pehē pē taʻane mo Roma, ē? ʻAi pē talanoa, ko e tau lea ʻo pehē ia, ko e taimi ʻoku tau fakavavau ai, ē? ʻAi e talanoa hikihiki tō ki koloa, ē? Ka ʻoku kehe pē talanoa vavau. Ko e lea moʻoni ʻetau lea fakavavau ko eni meʻa ʻoku taʻefie tō, ē? Ko e taha ia e ʻulungaanga, ʻoku ʻikai ko e ʻulungaanga fakaʻotua pe ʻikai. ʻOku kau ai fakaola, ē? Meʻa ʻoku taʻefie tō. ʻIkai ke loto ke tō lalo. Ka ʻoku hiki mai pē moʻui ko ia, ʻo fai ai e lotu. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku mamahiʻi e fakaola he lotu, ʻai pē ke lava. He ko e meʻa pē naʻe tupu hake, ʻo mamata. Ko ʻetau himi ko eni te tau fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu fāmili. Ko e himi ko e himi 401. Tau ō atu ki Kilikai. Naʻe hoko mai e fili ʻo ʻIsileli, e kau ʻĀmoni, ʻo taaʻi ʻa ʻIsileli. Pea kole leva ʻa ʻIsileli, ko e muʻa ke tau fakamelino. Pea talamai ʻe he tuʻi ʻĀmoni, ʻikai. Ko e fakamelino ʻene fai, ko e fanga fakatau. Kuo fakaʻamu ʻe ia e tuʻi ko eni, ke ne fakaʻilongaʻi, ke fakamaaʻi kinautolu, to shame them by removing one of their eyes. Koeʻuhi ko e taimi kotoa pē te nau sio ki ai, ʻoku nau mata taha. Ko e fakamanatu ia ʻenau foʻi. ʻOku manatuʻi ko e faʻahinga tau he taimi ko ia, ka foʻi hoʻo fonua, ʻoku foʻi ai mo hoʻo ʻotua. Pea nau foki leva, ko e taimi ko ia naʻe ʻosi fili ʻa Saula ke tuʻi. Kau ke kiʻi fakanofo. Kau ke leva naʻe aʻu e tala kia Saula, ke tuʻu ʻa Saula, takiʻi e kakai, feʻunga mo e toko tolu kilu pea nau taaʻi ʻa ʻĀmoni. Ka ko ʻenau ikuna ko ia, pea tō ai e lea ko eni he veesi 14 ʻo 2 Sāmiuela. Tau ō ki Kilikai ʻo fakamanatu. Ka ko e himi ko eni ʻoku faʻu ia mei ai. Ka ko e himi ko ē ʻoku ʻomai kiate kitautolu ko eni, ke fakamanatu ʻaki, never forget about our God. ʻOua liʻaki e ʻOtua, ē? Veesi ʻuluaki, tau ō ki Kilikali ʻo tau fakamanatua ʻetau hao mei he kovi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he ʻao ʻo e maka naʻa tau ʻomi ʻi he aʻa, ke tau toe fuakava, ke tau toe tukuvā. Tau ō ki Kilikali ʻo tau fakamanatua ʻetau hao mei he kovi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he ʻao ʻo e maka naʻa tau ʻomi ʻi he aʻa, ke tau toe fuakava, ke tau toe tukuvā. Veesi hono tolu, tau ō ki Kilikali ʻo tau fakamanatua hotau ohi ʻe he ʻEiki, mole ʻetau angamuʻa, ʻene fakamolemole ʻa e hia ʻo ʻetau talavou, ke tau toe fuakava, tau kamata pē foʻou. Tau ō ki Kilikali ʻo tau fakamanatua hotau ohi ʻe he ʻEiki, mole ʻetau angamuʻa, ʻene fakamolemole ʻoua naʻa ngalo. ʻOua naʻa ngalo e ʻOtua. ʻOua naʻa ngalo e ʻOtua. Tau ō ki Kilikali, tau fakamanatua ke tau fua kamata ki he meʻakai he fonua, kuo ngalo ʻene vovo, naʻa tau fingofua ai. ʻOua te tau sio kehe, ka tau tauʻolunga ʻaki. ʻOsi e veesi ko eni ʻoku ou fakaafe atu ke fai ʻetau lotu. Ko ʻetau tekaki hake, ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua mo e hūfia kitautolu, pea mo e ngāue he ʻaho ni. Tau ō ki Kilikali, tau fakamanatua ke tau fuakava, ke tauhi ʻa e ʻOtua. Ko hotau tuʻi pē ʻa Sīsū, ke tau toe fakahā, ke tau toe fuakava, ke tau toe tukupā. Tau ō ki Kilikali ʻo tau fakamanatu ki he ʻetau fuakava ke tau tauhi ʻa e ʻOtua. ʻO tau tuʻi pē ʻa Sīsū, ʻo ke tau toe fakahā, ke tau toe fuakava, ke tau toe tukupā. Tau lotu pea tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi koeʻuhi neongo ʻoku mau fakataha mai ko e ʻapitanga mamahi. Pea neongo ʻoku hanga ʻe he mate ʻo vaetuʻua ʻa e feohi kuo mau fai pea mo e faʻē. Ka ʻoku ʻi ai e koloa ia ko e Kēnani foʻou, kuo ke fakahū ki ai hoʻo kaunanga. Ko e potu ia ʻoku ʻikai ke toe fai ai ha tangi, ka ke ʻi ai ha mamahi. Potu ia ʻo e fiefia, ʻo e kaungāhiva mo e fakafeʻao ki he ʻAfiona, ko e Tuʻi ʻo e ʻOtua. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻikai ngalo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mau fakafetaʻi ko e ʻikai hiki ʻene moʻui, neongo ʻene hiki mai ki he fonua ni, ke hiki ai ʻene manako ki he lotu, mo ʻene manako ke tauhi ʻene moʻui ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō atu ʻOtua, ko e tenga ko ia naʻa ne moʻui, ko e meʻa pē ia naʻe tōkaki mei he loto fale naʻe tupu ia. Naʻe moʻui ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ʻi hono laumālie. Naʻa ne ʻilo ai hoʻo ʻAfio, ko ia ia hono monūʻiaʻanga. Ko ia ia ʻoku ne falala atu ki he ʻAfiona. Ke ke fai hoʻo tauhi kia Vito, ʻa Mavisi, ʻa Mati, ʻi mokopuna, ʻa Vito Leka. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona, ki he tukutuku laumea naʻa ne fai. Ko e lea ia ʻoku ne fai mai kia Vito, ʻa Mavisi, pehē kia Vito Siʻi, ʻa e fakamanatu ko ē, ʻoua ngalo e lotu, ʻoua ngalo ʻa e ʻOtua. Ko e fakamanatu ē ʻoku ʻomi kiate kimautolu he ʻaho ni. ʻOku te mau hiki mei he lotu, naʻa mau monūʻia ai, te monūʻia ai ʻa e fonua, he tuku fonua naʻe fai ki langi. Mau hiki mai ki he fonua ni ʻo anuanu hono lelei. Ko e mau lotu ē ʻoku mau hū ʻe ʻOtua, tuku ke mau manatu maʻu ki he ʻAfiona ko homau ʻOtua. Te mau tauhi ki he lotu. He ko e meʻa ia te mau monūʻia ai, te mau maʻu maama ai homau laumālie. Ko e meʻa ia te mau ʻilo ai homau Fakamoʻui, ʻoku tuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi. Mau hapai atu siʻi Vito ki he ʻAfiona, ʻa Mavisi, kau mai mokopuna, Mau lotu ki he ʻAfiona, fakapulupulu mai ʻOtua ʻaki hoʻo ʻaloʻofa. Tuku ke hoko mai hoʻo kelesi ʻo tokoniʻi honau loto. Ke hoko ʻenau moʻui ko e moʻui ʻoku manatu maʻu pē ki he ʻOtua, pea mo hoʻo ʻofa he taimi hono kotoa pē. Tāpuaki mai e ʻaho ni pea mo e toenga e ouau mo e fakamāvae ʻoku mau fai. Mau kole ke pani ʻa e ʻAfiona, ke hifo mai ʻo tāpuaki, tāpuaki, pea ke fakamonūʻia. Talia mai ʻa e ʻOtua e lotu mo e hū ʻoku mau fai. Mau fai kotoa pē ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko ʻImanuela kuo hoko mai. Naʻa ke ako mai ka mau ka lotu pea ke mau pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa. Ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, ke pehē foki ʻi māmani. Ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea ke fakamolemole ʻemau angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu kotoa pē ʻoku muʻomuʻa mai. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea kelesi, fakaʻosi atu e siasi, ʻo hū mai pē ʻa tau hino, tau talitali ki he hoko atu e polokalama. Mālō. Siʻi ʻaho ia, siʻi ʻaho ia, ne fakamolemolea au he ifi ʻeku fiefia pea makaʻofi ʻeku lava. ʻAlu ā fakaola pē Mālie. ʻAlu ā pē Mālie. Ko e kiki. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia pē nofo maseva pē tuku hausi ia manatu, manatu pē mamahi ka haʻu ko ena, ko ena ʻaho tau ʻapi maʻu ʻe siʻi ʻapi maʻu ʻaho ko langi, ko langi ʻaho tau ʻapi maʻu. Ka pahi ʻa e loto ʻofa, ka ʻau ke fiu ʻi he hake mo hifo he hiki mo liliu manatu, manatu he mamahi ka haʻu ko ena, ko ena ʻaho tau ʻapi maʻu ʻe siʻi ʻapi maʻu ko langi, ko langi ʻaho tau ʻapi maʻu. ʻE ʻoua ʻe mamafa, ʻe ʻoua ʻe manako, ʻoua ʻe mama, kae maʻu ni mo hono kiʻi kolo. Patano, ʻofo ʻauno, foʻoku ni hakonu. ʻOua ʻe ko olo maʻuto, ʻunga he ko lohe ʻotu. ʻOua ʻe siʻi ʻapi maʻu ko langi, ko langi ʻaho tau ʻapi Sīsū he taulanga ʻoku ki he ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia, ʻoua ke maʻu ʻa e kolo ke lava ʻa e tofiʻa, ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, ʻe tau mālōlō ai. ʻE talava he fonua, ʻa e fonua ʻi he kauvai, nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, pea ʻe he potu monūʻia ʻi he kauvai, ʻio, ʻe taʻe he vai ʻo tafe mei he taloni ʻo langi. Vai ʻāsili ʻa vai ʻo la, vai ʻe ʻi he ʻikai kona, ʻino ai ʻo ʻikai ʻio, Hokosia ʻa vai ʻo la, pea toki ʻiloa ai ʻoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai ha masiva ʻe fai. He potu monūʻia ʻi he kauvai, ʻio, ʻe taʻe he vai ʻo la, tafe mei he taloni ʻo langi. Hūfange ʻa e ʻOtua pea ke ne taki ho fononga. ʻOua naʻa ke tuēnoa lolotonga pē ʻetau mavahe ke mou ō, ke mou ō, Hūfange ʻa e ʻOtua ē, ke ne fai pē ho fafanga. Ko eni ʻa e nofoʻanga. Lolotonga pē ʻetau mavahe ke mou ō, ke mou ō, Hūfange ʻa e ʻOtua ē, ke ne takaofia atu mo ne fakamalumalu. Lolotonga pē ʻetau mavahe ke mou ō, ke mou ō, Lolotonga pē ʻetau mavahe. Hūfange ʻa e ʻOtua ē, ha meʻa ʻe ke fou ai, te u ʻai pē ki he langi. Lolotonga pē ʻetau mavahe ke Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Fakaʻamu ke fakatapu koeʻuhi ko e ʻi heni ʻa e lotolotonga mo e Laumālie ʻa e ʻOtua mo kitautolu. ʻOku ou fakatapu ki Haʻa Līvai, kaungā pilikimi. ʻOku ʻi ai e fakatapu makehe koeʻuhi ko e Palesiteni ʻo e ngāueʻanga faka-Penitekosi ʻi Nuʻusila ni. ʻOku ʻi ai e fakatapu koeʻuhi ko e ki haʻa houʻeiki pea mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu ki he uitou pea mo e fānau paea. Fakatapu ki he faʻē fita ʻoku ne ʻepa ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he sola pea mo e vūlangi, mo e kāinga ʻofa ko ē. ʻOku tau haʻu ʻi he loto kāfakafa ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki, pea mo e aoniu ʻa ʻene pule kiate kitautolu ʻi he kuonga ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoku ou ʻilo, ko e mole ʻa e fāmili, ka ko e tānaki ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e mamahi kiate kitautolu, ka ko e kātoanga ia ʻi hono puleʻanga. Pea ʻoku ʻikai ke ongo e taʻe, ko ʻetau ʻilo tonu, pea mo ʻilo pau, ʻoku kāfakafa ʻa e faʻahi kauvai ʻe taha ʻoku taʻalo mai kiate kitaua. ʻOku muʻa kinautolu, ka tau faifeinga mo kitautolu ke fetaulaki mo kinautolu. Pea pehē ʻe he folofola, ko eni e matapā ʻoku hangē pē ko e mohe ke feʻiloaki pea mo e Tamai Taʻengata. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke tau kamata ʻaki ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ʻi heʻetau ʻilo ʻoku kāfakafa ʻa Sihova ʻo e ngaahi kau tau. ʻOku kei Sātai ʻa Sātai, teʻeki ai ke liu ai. Talamai ʻe he Saame 100, mou mavava kia Sihova ē, pea mo e haʻu pea mo e fiefia ʻi hono ʻao. Hū pea mo e kaikaila. Fakafetaʻi kia Sihova. Pea ʻoku ou tui, ʻoku ta haʻu he pongipongi ko eni, ʻoku ta haʻu pea mo e ʻilo pau, ko Sihova ko ia naʻa ne fakaai. Ko Sihova ko ia naʻa ne fakatupu. Ko Sihova ʻoku aoniu pea ʻoku faʻiteliha pē ia. Pea ʻoku fakatuputupulangi ʻene ʻaloʻofa pea mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Pea ʻoku pehē ʻeta haʻu ʻi he pongipongi ko eni, ʻeta kaungā kau he maʻalali ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, he kuo tānaki hono Laumālie ʻo kau e faʻē ko eni he kuonga kotoa pē pea mo hono toʻutangata, pea ʻoku pā mavava langi. ʻOku ou fakaafeʻi e tokotaha kotoa pē, kātaki ʻo angalelei ange ki ʻolunga, ke tau ʻohake ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki hotau ʻOtua. Koeʻuhi ko e kāfakafa mo e maʻongoʻonga ʻene pule ʻoku hoko he pongipongi ko eni. ʻOku ke fakamoʻoni ai, pea u fakamoʻoni ai, ko e ʻOtua ʻoku langilangiʻia ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e pē ke punake ke ne hua mai ha hiva maʻa kitautolu. Ko e hili ko ia ʻoku ou fakaʻamu, kaungā Kalisitiane, kaungā pilikimi, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau fakamālō pē kia Sihova, he ʻoku taau ia pea mo e fakafetaʻi pea mo e fakamālō he pongipongi ko eni. Haleluia. Te u hiki ʻa hoku leʻo, fai atu ʻa e fakamālō. ʻAmanaki ʻo hua mai ʻa e himi ko eni ke tau hiva ai. Himi 545, 50, 545 e himi. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua, he fuʻu mamahi, tauhi ho loto, tuku ho ilifia. Sātai pē ʻa Sātai, ʻe ʻi ai e liua ia. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua Tau hiva pē ʻa e himi fakaʻosi. Neongo pē ʻa e maumau, ʻe taʻu he ngoueʻanga. Mate e fanga manu, mole e falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. ʻE Sātai pē ʻa Sātai, ʻe ʻi ai ke liua ia. Mālō ʻaupito, kole pē ke mou meʻa hifo mo Folofola ʻe lau maʻatautolu he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia pē mei he Loma vahe 8, pea te u lau atu mei he 31 ʻo tuku ki hono 39. ʻIa, ʻoku ou lau atu ia ʻi he paaki motuʻa, pe ko e paaki ko ia ʻa Tōmasi Uesi. ʻOku pehē hono fakalea: Pea ko e hā te tau lea ʻaki ki he ngaahi meʻa ni? Ka kuo kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu, pea ko hai ʻe angatuʻu kiate kitautolu? Ko ia ia naʻe ʻikai te ne mamae ki hono ʻAlo, ka ne tukuange ia koeʻuhi ko kitautolu kotoa pē, pea fēfē ʻe ʻikai te ne foaki fiemālie foki mo ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate kitautolu? Haleluia. Ko hai te ne tākiʻi ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua? Ko e ʻOtua ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi. Ko hai ia ʻoku ne fakahalaia? Ko Kalaisi ia naʻe pekia, ʻio, pea kuo toe tuʻu hake, ʻa ia ʻoku ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ne fai ʻa e hūfekina foki maʻatautolu. Ko hai te ne fakamāvae kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻIo. ʻA e mahaki, pe ko e mamahi, pe ko e fakatanga, pe ko e honge, pe ko e telefua, pe ko e tuʻutāmaki, pe ko e heletā? ʻO hangē ko ia kuo tohi, koeʻuhi ko koe ʻoku ke tāmateʻi ʻa kimautolu ʻi he ʻaho kotoa pē, pea lau ʻa kimautolu ʻo hangē ko e fanga sipi ki he tāmateʻi. Ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻoku tau ikuna, pea mālohi lahi ʻiate ia naʻe ʻofa kiate kitautolu. He ʻoku ou ʻilo pau, ʻe ʻikai ʻi he mate, pe pe ʻi he moʻui, pe ʻi he kau ʻāngelo, pe ʻi he ngaahi kau pule, pe ʻi he ngaahi mālohi, pe ʻi he ngaahi meʻa ni ʻi heni, pe ʻi he ngaahi meʻa ʻe hoko, pe ʻi he māʻolunga, pe ʻi he māʻulalo, pe ʻi he meʻa kehe ʻe taha kuo ngaohi, ʻe ʻikai mafai ia ke fakamāvae kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Hono ua e lēsoni ʻe lau maʻatautolu he pongipongi ni, ʻa ia ʻoku hā he tohi ʻa Siope, vahe hono 19, veesi hono 23 ki hono 27. Te u kamata lau ia mei he 23 ki hono 27. ʻOku pehē hono fakalea: Taumaiā kuo tohi ʻeku ngaahi lea ni. Taumaiā kuo tohi, koeʻuhi ke tohi tongi ia ʻaki ʻa e peni ukamea mo e pulu ʻi he maka tangata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku Huhuʻi, pea ʻe tuʻu ia ʻi māmani ʻi he ʻaho fakamui. Pea ka ʻosi hoku kili, pea maumau hoku sino, ka te u mamata hoku kakano ki he ʻOtua. ʻA ia te u mamata ki ai maʻaku, pea ʻe vakai ki ai hoku mata, pea ʻe ʻikai ha taha kehe, neongo ʻe ʻauha hoku ngaahi kupu sino ʻiate au. ʻĒmeni. Ko e ua e folofola himi, malanga fakaʻeiki he pongipongi ni, 520 himi, mou kātaki ʻo meʻa. ʻE ʻi ai ha hū ʻi he matapā? ʻE ʻi ai? Faifai ʻo aʻu ki he mālōlōʻanga? ʻE ʻi ai, ʻe ʻi ai. Faifai ʻo tapa he kolo tapu? Huʻi mahaki, tuku ʻa e tau, nofo ʻo fakapeʻa ʻi he hao. ʻE ʻi ai, ʻe ʻi ai. ʻE ʻi ai ha hū ʻi he matapā? ʻE ʻi ai, ʻe ʻi ai. Faifai ʻo aʻu ki he mālōlōʻanga? Fā tōkonga. ʻE ʻi ai ʻi langi ha fuʻu tākanga? ʻE ʻi ai, ʻe ʻi ai. Fai ʻi Vaiola, ko hono mafanga? ʻE ʻi ai, ʻe ʻi ai. ʻOi ʻa e monū ʻenau mafanga, tau ʻi he langi ʻo taʻengata. Holo kotoa honau loʻimata. ʻE ʻi ai, ʻe ʻi ai. ʻE ʻi ai ha langi ha fuʻu pē ki he taimi ni, fāmili ʻo e taimi ni ke ʻo halaki, taimi ʻo halaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō muʻa. Kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki pea kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻoku tau ʻi ai he pongipongi ni. Hūfanga pē he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu, ke fakamalumalu atu pē ai, kau puke ʻa e faingamālie ni, ke fakakakato ʻa e fakaʻamu ʻa e uitou kae ʻumaʻā e fāmili, ke fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ni, ko ha talanoa ki he piokalafi ʻo e faʻē ʻoku tau lōnuku ai he malumalu ʻo e fale ni. Ko e Fakaola, ko ha hingoa naʻe ʻai kiate ia ʻi he ʻaho ne fanauʻi ai, ʻi he fakafetaulaki ia, hangē ko e talanoa naʻe fai ʻe he tangataʻeiki faifekau naʻa ne fai ai e failotu ʻo e fāmili, naʻe ngāue ʻa ʻene ongo mātuʻa ʻi he lotu. Pea fai ai ʻa e fetaulaki ʻi he taʻu ne fanauʻi ai, pea mo e ongo mātuʻa, ka ko e faʻē, pea mei he fāmili Takau, pea mei Maʻufanga, pea fai ai ʻa e fakahingoa ʻo e faʻē ni, ʻo tau hingoa ki he taha ʻo e faʻē fita ʻi he fāmili ni. ʻO ui ai ia ko Fakaola, ʻi he ʻaho ne fanauʻi ai, 31 ʻo Maʻasi, 1948. Ko e mokopuna eni ʻo ʻAliki Matangi Taʻanea Haʻamaufuli Pētani Niuafoʻou, pea mo Pelenaise Kava Haʻapai Matangi ʻo Taʻanea pea mo Haʻalaufuli. ʻI heʻene tangataʻeiki ko ʻEukaliti Matangi. Ko e siʻisiʻi taha eni ʻi he fānau ʻe toko hiva. Ko e toe mokopuna pē eni ʻo Vaʻemolo pea mo Sela ʻOfa ʻo Taʻanea ʻUtui Koloa, ʻi heʻene fineʻeiki ko Lavinia Faiʻana Matangi. ʻOku lahi ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki, ka te u nofo pē mei heʻene kui ʻa ʻene tangataʻeiki ʻo fai hifo ai ki hono kiʻi fāmili ʻo e lolotonga ni. Hangē ko ia naʻa ku kamata ʻaki, ko e siʻisiʻi taha eni ʻi he fānau ʻe toko hiva ʻa ʻEukaliti Matangi pea mo Lavinia Faiʻana Matangi. Ka ʻi heʻene faʻē, Lavinia Faiʻana Matangi, naʻa na tokoua pē pea mo hono tehina ko Toakase Tuʻitufu Selupe, ne maʻu hoa mai ia ki Kolomotuʻa, ki he fāmili ʻo Uhi, pea mo e kāingaʻeiki ʻo Kolomotuʻa. Ko e lahi taha ʻi he fānau ʻe toko hiva, ʻoku ʻi ai ʻa e faʻē ni, ʻAmelia Matangi Vailea, ne maʻu hoa ia ki ʻOloʻua kia Sāmiu Vailea. ʻI ai ʻene fānau, ʻi ai pea mo e fāmili ʻi Nuʻusila ni, pea mo muli foki. Hoko ki ai e tuongaʻane ko Lupeni Matangi, ne maʻu hoa ia kia Vāhoi Halaufia ʻo Koloa, pea ʻoku ʻi ai ʻena fānau, ʻoku ʻi heni e fānau pea mo e makapuna ʻo e tuongaʻane ni. Hoko ki ai e tuongaʻane ko Tēvita Matangi, ne maʻu hoa ia kia ʻAlamoni Telefoni Matangi ʻo Taoa Toula, ʻoku ʻi ai e fānau mo e makapuna, tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. Hoko ki ai pea mo ʻOfa Kimoana Matangi, ne maʻu hoa ia kia Fīnau Tuʻipulotu Matangi ʻo Vaka Nuapaku. ʻOku ʻi heni ʻa e fakafofonga ʻo e tuongaʻane ni. Hoko ki ai pea mo Vaʻemolo Matangi, ne maʻu hoa ia kia Leuila, ne toki pekia pē ʻi he māhina kuo ʻosi. ʻI ai ʻa e fānau, pea mo e makapuna mo e kāinga ʻi heni. Hoko ki ai, Siu Uoua Vatikani, Matangi Vatikani. Ko e fineʻeiki ia ʻa e finemotuʻa ni. Ko e taʻokete pē eni ʻe taha ʻoku kei toe ʻi he toko hiva ni ʻoku ne kau mo kitautolu ʻi heni. Hoko ki ai ʻa Sālesi Matangi, naʻe maʻu hoa ia kia Kamilia Cook Matangi ʻo ʻAtatā, pea mo e ngaahi feituʻu fekauʻaki ʻoku nau ʻi ʻAositelēlia ka kuo ne mālōlō. Ko e siʻisiʻi taha eni, Fakaola Matangi Taulaki. Hili ʻene maʻu hoa ʻi hono ʻofaʻanga Vitolio Taulaki. Kau foki muʻa ki he tupuʻanga. Ko e tangataʻeiki ʻa Fakaola ʻEukaliti Matangi, naʻe tokotaha pē ʻa hono mehikitanga. Ko ʻene tangataʻeiki ko ʻAliki Matangi, ko hono tuofefine ko Laise. Ko e mokopuna eni ʻo Laise, ʻoku fakafofonga ʻi he sea ʻo e ope ʻi he hoʻatā ni. Fakamālō. Naʻe tupu hake pē ʻa Fakaola, ko e siʻisiʻi taha pē hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku meimei ke kakato e ʻofa ia ʻa e ongo mātuʻa ki he siʻisiʻi taha. Pea naʻa ne laukauʻaki ʻene siʻisiʻi taha, pea ne maʻu kakato ʻe ia ʻa e ʻofa ʻa e fanga tuongaʻane, pea faʻiteliha pē ia heʻene meʻa ʻe fai, he ʻe ʻofaʻi pē ia ʻe hono ngaahi tuongaʻane. Ko hono ngaahi talēniti, hangē ko ia naʻa mou meaʻi, naʻe hoko ko e faiako. Naʻa ne faiako ʻi he ako teu ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Holonga, Vavaʻu, ʻi ha ngaahi taʻu kimuʻa ia, pea ʻahia ʻe hono hoa ʻofaʻanga hono loto fale ʻo ne kaihaʻasia hono loto ke liʻaki ʻa e ngāue pea mo e ʻofa ʻa e ngaahi tuongaʻane kae muimui ʻi he tamasiʻi mei he Kolomuʻa Vitolio Taulaki, ʻo na hoko ai ʻo faʻu fāmili ʻi he taʻu 1973. 1974, fanauʻi ai hona foha, Visesio Taulaki. Fai ai ʻa e fononga mo e kumi moʻui ʻi he ngaahi feituʻu lahi. Hiki mai pea mei Vavaʻu ʻo nofo ʻi Kumufonua Ua Tongatapu. ʻIkai ke fiemālie e faʻē ni, kae ʻoua leva kuo aʻusia ʻa e misi pea mo e vīsone naʻa ne fakakaukau ki ai, hiki fonua mai ki Neiafu, hiki fonua mai ki Nuʻusila ni, pea ko e ʻaho ni, kuo ne kelekele ʻaki, te ne kelekele ʻaki ʻa Nuʻusila ni. Ko hona foha ʻoku tokotaha pē, Visesio Taulaki. Ka naʻe ʻikai ngata pē ai pe kuku ai he faʻē ni ʻa hono nima ʻofa. Ka naʻe mafola atu pea mafao atu ke ne tānaki mai ʻa e fānau, ʻa e ngaahi tuongaʻane, ʻa e ngaahi taʻokete, mo e ngaahi kāinga, ke ne ohi ki hono loto fale, ke hoko ko ʻene fānau. Naʻe hoko ai ʻa Lavenitā Matangi, ko e ʻofefine ʻo e tuongaʻane ko Tēvita Matangi, ke fakalahi ki hono loto fale. ʻIkai ngata ai, naʻe hoko ai ʻa e tamaioʻeiki ko e mokopuna ʻo e lahi taha, taʻokete lahi taha, ʻEtueni Siua, ʻoku ne ʻi Falanisē, pea ʻoku ou tui ʻoku ne mamata mai he ope ki he polokalama ni. Ko e fāmili ʻo ʻene faʻē, ko e fāmili ʻo ʻene tamai. Ka naʻe hanga ʻe Fakaola ʻo fakamāʻopoʻopo Lōua ʻa e ongo fāmili ni ʻi ha taimi pē naʻa ne ʻiloʻi ʻoku fiemaʻu ai ʻa e tokoni. Ko e fefine naʻe nima meaʻa. Naʻe ʻaonga pē ʻa e kiʻi mavaku naʻa ne fai ʻi he tokoni ʻa e ongo mātuʻa mo e ngaahi tuongaʻane, ke ne maʻu ha maama fakaʻatamai feʻunga ke fai ʻaki ʻa ʻene moʻui. Ka kia Fakaola naʻe ʻikai feʻunga ia. Kuo pau ke ne ngāueʻaki ʻa hono talēniti naʻe foaki ke fakalahi e kiʻi maama naʻe maʻu ʻe hono ʻatamai. Taʻu lahi naʻe ngāue fakameaʻa, ka ʻoku ou tui ʻoku meaʻi ʻe he tokolahi, fakatau ʻi he ngaahi vaka meli. Naʻa ne taʻo keke, taʻo meʻa, ʻo ʻai hono kiʻi loki he māketi, ke fakatau atu ai ke tokoni ki he fāmili. Naʻa ne ngāue ʻo tuitui sea, tuitui lā, tuitui kato, koeʻuhi pē ke tokoni ki hono fāmili. Neongo ʻa e mahamahaki ʻa hono sino, ka naʻe ʻikai tuku ai. Naʻa ne ngāue pē mei ʻapi, pe ko e taʻo meʻa, pe ko e tuitui, ke tokoni, koeʻuhi ko ʻene sio ki he ʻulutefua, pea mo e vaivai ʻa e nima, ʻa e ʻulutefua naʻe foaki kiate ia ke hoko ko hono tofiʻa. Ko ʻene moʻui fakalaumālie, heʻikai te u loko lave ki ai, ʻoku ou tui ko e tokolahi ʻo kimoutolu mou feohi pea mo e kaunanga ni, pea mou meaʻi pē moutolu ʻa ʻene moʻui mo e tūkunga naʻe ʻi ai. ʻOku ou kole pē mou kūmuni pē ʻa e mataʻikoloa, mou meaʻi, pea ne mou maʻu, pea mo e feohi pea mo e kaunanga ni. Naʻa ne manako he feohi. Pea ʻoku ou tui ʻoku meaʻi ʻe he taha kotoa. ʻIkai fakangatangata ia ʻi hono toʻu pē, ʻi ha toʻu pē. ʻIkai fakangatangata ia ʻi hono fāmili pē, ha taha pē. ʻIkai fakangatangata ia ʻi he siasi naʻe tupu hake ai, Siasi Uēsiliana, ka naʻe fiefia ia ke kau ki ha siasi pē, ke ne ʻahia ke kaungā feohi. Ko e ʻaho ni, kuo ne pekia ʻi he Siasi Fakapenitekosi, hili ha ngaahi taʻu ʻene feohi ʻo kau ʻi he kaungā pilikimi ʻi he Siasi Uēsiliana, ʻi he Siasi Katolika, ʻi he Siasi Māmonga, pea toutou liliu mai ʻi he Siasi Penitekosi. ʻOku ou tui pē, mahalo ko hono laumālie ne toka ia ʻi he siasi ni. Ko e ʻaho ni, Fakaola Matangi Taulaki. Tuku pē ke fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō pea mo e pōpoaki māvae pea mei he fāmili, mei he loto fale ʻo Laise, ko e taumuʻa ia he ʻaho ni. Mei he loto fale ʻo Tupou-muʻa Tupou, mei he Mangiavai, ko e lahi taha ia ʻi heʻene tangataʻeiki. Mei he loto fale ʻo Tafeʻuni Matangi, pea mo e fāmili kotoa. Mei he loto fale ʻo ʻAisea Taufalele, mo e fāmili kotoa. Pea mei he loto fale ʻo Mele ʻAnitoni, fānau mo e makapuna kotoa. ʻIo, mei he loto fale ʻo Toakase Selope, mo e makapuna mei Tavatuʻutonga. Mau tatau atu, fānau pea mo e makapuna ʻo ʻAmelia. Fānau pea mo e makapuna ʻo Lukeni. Fānau pea mo e makapuna ʻo Tēvita Matangi. Fānau pea mo e makapuna ʻo ʻOfa. Fānau pea mo e makapuna ʻo Vaʻimolo. Fānau pea mo e makapuna Sālesi. Fānau Taʻokete, fānau mo e makapuna ʻo Taʻokete Peta, ʻoku kei toe. Siu, matangi, matangi. Pea pehē ki ho hoa ʻo paʻanga, Vito, fānau Vise, Laveni kae ʻumaʻā ʻa Kueni. Pea pehē ki hono makapuna ʻe toko tolu, ko e moʻui ʻa hono maka. ʻE Kueni, Fakaola Leka, pea mo Vitolio. Mau tatau atu kiate koe he pongipongi ni. Toka, pea mo ʻemau ʻofa. Fakafofongaʻi atu ope ʻo e ʻaho. Fakamakapuna ʻo Laisi. Ko e ngata ē, ka mau toe sio pē ʻi ho fofonga ʻi he toe ʻaho. ʻIo. Ka ko ho leʻo, mo hoʻo tōʻonga, mo hoʻo moʻui fiefia, mo hoʻo moʻui lotu, te mau kukuni ia ʻo puke nima, ke fai ʻaki ha manatu melie kiate koe, ʻi he taimi kotoa pē lolotonga ʻa e pilikimi ʻoku mau fai, kae ʻoua kuo tau fetaulaki ʻi he pongipongi ʻo e toetuʻu. Fakaʻapaʻapa atu mo e ʻofa lahi. ʻĒmeni. Ko e folofola fakaʻosi te tau fanongo ki ai ʻi he pongipongi ni, tohi ko ia Sēnesi pea ko e vahe hono 50, veesi 22 ki hono 26, ʻi he konga pē hono fakalea. Pea naʻe nofo ʻa Siosefa ʻi ʻIsipite, ʻa ia mo e fānau ʻo ʻene tama. Pea ko e moʻui ʻa Siosefa ko e taʻu ʻe 110. Pea naʻe mamata ʻa Siosefa ki he fānau ʻa ʻIfalemi, ko e toʻu tangata ʻe tolu, ko e fānau foki ʻa Mikali, ko e foha ia ʻo Manase, naʻe ʻomi ʻo tuku ki he funga tui ʻo Siosefa. Pea naʻe pehē ʻe Siosefa ki hono ngaahi tokoua, Te u mate au, pea ko e moʻoni ʻe ʻaʻahi ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu, ʻo ʻave ʻa kimoutolu mei he fonua ni ki he fonua naʻa ne fuakava ki ai kia ʻĒpalahame, mo ʻAisake, pea mo Sēkope. Pea naʻe fai kia Siosefa ʻa e fuakava ʻe he fānau ʻa ʻIsileli ʻo pehē, Ko e moʻoni ʻe ʻaʻahi ʻa e ʻOtua kiate kimautolu, pea te mou fetuku hoku ngaahi hui mei heni. Pea naʻe pekia ai ʻa Siosefa, kuo 100 taʻu mo e taʻu ʻe 10 hono motuʻa. Pea naʻa nau fakatolonga ia, pea nau ʻai ia ki he puha ʻi ʻIsipite. Faingamālie ko eni ko ē ke u toe fakalōloa, ʻo fakaafeʻi e tangataʻeiki palesiteni ko ia ʻo e kakai Tonga Nuʻusila ni, ko ia te ne ʻomai e folofola pea maʻatautolu ʻi he pongipongi ni. Ka fakahā mo ia e pasipasi hotau nima ʻi he pongipongi ko eni. Haleluia. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Good morning, everyone. Pea, tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu. Tau fakatapu kakato e fonua, kae ʻumaʻā e lotu. Kae ʻatā muʻa au ke u ʻomai e folofola. Koloa kuo faʻinasi ʻaki ʻa kimoutolu, ʻa e fāmili, pehē ki he siasi, ʻi he pongipongi ko eni. Fakafetaʻi. ʻI he pongipongi ni ʻoku makehe kiate kitautolu. Haleluia. ʻIo. Fakaʻapaʻapa ki he fahu, pea pehē foki fakaʻapaʻapa ki he uitou. Pehē ki he foha kia Vise. Ko e tokoua pē foki eni kiate au. Pehē ki he fāmili, ko e motuʻa. Kimoutolu hono kotoa ʻoku hanga ʻi he moʻui ʻo e kaunanga ko eni ʻoku fakatahatahaʻi mai kitautolu. Fakafetaʻi. Ki he malumalu ʻo e fale ko eni. ʻIo. Ko e pongipongi ʻo e ikuna. Moʻoni ʻaupito. Naʻa tau fanongo ʻi he anga e eulogy pe ko e piokālafi ko ia ʻo e faʻē ko eni. ʻOku ne fakamahino mai kiate kitautolu ko e fefine naʻe moʻui fiefia. ʻĒmeni. Haleluia. Mahalo pē te mou pehē ko e hā e tuʻunga e tamaioʻeiki ko eni. Ko e motuʻa ko eni, ko e ʻuhinga ʻeku lave atu ko e tokoua pē au kia Vise. ʻE na manoko pē mo Vise he fale pē taha. ʻĒmeni. ʻE hoko pē tamaioʻeiki ko eni ko hoku tehina. Na makai pē mei he konga mā ʻe taha. ʻE mau ʻave pē ki he ako, taimi kauvaka mai, hangē ko ʻetau fanongo ki ai ʻi he piokālafi ʻo e kaunanga, ʻi he fuofua tūʻuta mai ki he fonua ni, hangē ko ia ʻoku tau maheni ai. ʻIo. ʻA e anga e fononga, ʻOna ʻi he faingofua. ʻE ʻofa lahi atu Vise ki ho mata, pehē ki siʻi fānau, koeʻuhi he ko e ʻalu kae ʻikai ha toe foki. Ko ia. He ko e pesi faingataʻa maʻu pē ʻa e taimi ʻo e mole ʻo e faʻē. ʻIo. ʻI he taʻu kuo hili ne hoko ai eni ki he loto fale ʻo e motuʻa ko eni fakahohaʻa. Pea ʻoku ou laveʻi hono faingataʻa. ʻIo. ʻE ʻalu eni ʻo ʻosi, ne toki Sepitema e taʻu ko eni, ne lava ai taʻu ʻe taha kakato. ʻOku teʻeki pē ke malava ke ma toʻo ki ai e fiemālie. Moʻoni ʻaupito. Mo e fakanonga. He ko e leʻo ʻo e faʻē, ko e leʻo ia that cannot be bought. It cannot be paid for. It cannot be copied nor duplicated. Ko e leʻo ia ne ʻosi ʻomai pē ia ʻo hota feʻunga ia ʻa kitaua ko e fānau. ʻIo, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha te toe mahinoʻi ange kiate kitautolu ʻo hangē ko e faʻē. Moʻoni ʻaupito. Ko lau ko lau mo e tāpuaki ʻa e faingamālie ʻo fakataha tangataʻeiki faifekau ʻo fakaola. ʻIo, ʻi heni ai. Pea, kapau te u fai ha kiʻi puipuituʻa ki he anga ʻemau fononga mai mo e tamaioʻeiki ʻa Vito, talamai mo ia pekia, pehē ki he foha ko eni. Ne fakalata. He koeʻuhi naʻe ʻikai ke toe lau ko ha kehe ʻi ha taha he anga e fononga. Naʻe fanongo ki he anga e ʻomai he kaunanga ʻa e moʻoni e piokālafi. Ko e fefine eni naʻe meʻangāueʻaki ia ʻi he tuʻunga, ʻe he fonua, ʻe he fāmili, aʻu mai ki he siasi. He aʻu mai ki he aofangatuku mai ko eni e moʻui. Hangē ko ʻetau fanongo ʻanepō ʻi he fakahoko ko ia ʻe he tangataʻeiki pīsope, ʻe lava atu e kaunanga fakahoko ange kiate ia. Ko ia ʻe foki pē ki he siasi hono hoa ʻofaʻanga ke tātuku pē mei ai. Ke ʻo e ʻaho ni, ko ho ikuʻanga ʻa hoʻo fili ki ho ngataʻanga. ʻIo. ʻOku ʻikai ʻaupito ke toe mahuʻinga ha meʻa ia ʻi he moʻui ko eni, he koeʻuhi ko kitautolu hangē ko e folofola, ngaahi folofola ʻoku tau fanongo ki ai he pongipongi ni. Kapau te ke toʻo mei ai e moʻoni ko eni, ko e mate, ko e matapā ʻo e hū atu. ʻIo. Ko fē feituʻu ʻoku fai ki ai e hū, ʻoku makatuʻunga ai hoʻo fai tuʻutuʻuni he ʻaho ni. Fakafetaʻi. Haleluia. ʻIo. Naʻa tau kamata ki he ʻaho ko eni ʻo hangē ko ia ʻetau houa lotu mo e fakafāmili, mo ʻetau ouau fakamāvae fakaʻosi, pea mo e fale kelekele ʻo e pekia ʻo e ʻepa ʻi hono fakalakepā. ʻOku mahino kiate kitautolu, ko e ʻosi ē, ko e tatau ē. ʻIo. ʻO hangē ko e himi naʻa tau hiva ʻaki he pongipongi ni. Ko e kiʻi fehuʻi, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. ʻIo. Ko e folofola ʻa e pongipongi ko eni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fakahoko ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻe toe ʻaonga ki hono fale kelekele tapu ange mo ia. Ko ia. Neongo ko ia makatuʻunga hono fakatahatahaʻi mai ʻa kitautolu. Ka ko e pongipongi ko eni ko e fakakoloa kiate koe, kiate au, ʻoku ta kei maʻu e faingamālie ʻo e fanongo. ʻIo. Fakafetaʻi. Ke ta haʻu, pea ta ʻiloʻi, pea ta fai tuʻutuʻuni. Fakafetaʻi. E folofola pongipongi ni ʻo hangē ko ia ne lau he tangataʻeiki, tākiekina e vāhenga kiate kitautolu. ʻOku ne huluʻi mai kiate kitautolu e moʻui ʻa e tamaioʻeiki. Ko e tamaioʻeiki ia naʻe ʻikai manavahē ia ki he mate. Ke ʻiloʻi e faʻahinga tangata he ʻaho ni, meʻa pē taha te ke manavahē ai ki ki he mate koeʻuhi ko hoʻo moʻui angahala. Moʻoni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia. He tau ʻosi ʻiloʻi mei he Sēnesi ki he Fakahā, ko e meʻa pē taha naʻa ne fakamavaeʻi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata mei honau ʻOtua. Naʻa ne ngaohi ʻa kinautolu ʻi hono ʻīmisi. ʻIo. Ngaohi ʻa kinautolu ʻi hono tatau. Pea moʻui e tamaioʻeiki ko ia ʻa Siosifa, ʻi he kiʻi lave nounou mai kiate kitautolu ʻi he pongipongi ko eni. ʻIkai ko ha tamaioʻeiki naʻe manavahē ki he mate. ʻIo. Mo e ngaahi faʻahinga kautaha lotu ʻoku tōkaki kiate kinautolu ia ke nau tali fiefia ʻa e mate. Pea hoko leva ʻenau ʻalu ʻo fai e ngaahi laka fakatamaki mo e ngaahi meʻa fakatupu houhau ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Koeʻuhi pē ko e hā? Ko ʻenau tui mo ʻenau falala ki he meʻa kuo tōkaki mo akonekina kiate kinautolu, ko e mate, ko e matapā ia ke nau ʻalu hake ai. Fanongo mai. Ko e pongipongi ni, ʻoku tala mai he folofola, ʻoua te ke manavahē ki he mate. ʻIo, fakafetaʻi. Ka ʻi ai ha lea mai ʻa e faʻē ko eni kiate kitautolu he pongipongi ni. Mise, maʻu atu ʻa koe kiʻi pangikē. Maʻu atu ʻe koe kiʻi meʻalele, Mise. Maʻu atu ʻe koe ʻetau kiʻi meʻa kotokotoa. Ka ke fanongo mai. ʻE ʻi ai ha ʻaho pehē ni ʻe ʻepa ʻi ho fale kelekele. Ko fē feituʻu te ke iku ki ai? ʻIo. Moʻoni ʻaupito. ʻI he tuʻunga ʻo e lotu faka-Penitekosi, ne ʻunuʻunu mai e faʻē ko eni ʻo ne mahino ko e lotu ia ʻoku te tali ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ʻoku tau he folofola. Ua ke te hā, fakamavaheʻi ʻo fakatapui kakato ʻete moʻui. No more world. ʻIo. He tala mai kiate kitautolu, ʻoku tau ʻi māmani, ka ʻoku ʻikai ʻo māmani ʻa kitautolu. ʻIo. ʻOku tau fakatapui ʻo mavahe keha ke tauhi angatonu ki he ʻOtua. Fakafetaʻi. Ko e meʻa fehangahangai taha ki he moʻui ʻa e tangata he ʻaho ni, ko e kakano mo e moʻui fakaemāmani. Moʻoni ʻaupito. Meʻa pē ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ke tau ʻofa ki he māmani ko eni ko e hā? Lahi hono ngaahi melie. Ka ke fanongo mai. Tala mai he poto kiate kitautolu, ko e moʻui, ko e mao pē. ʻIo. Ke ʻilo e natula e mao, ʻoku ʻi heni pē ʻo lau sekoni, pea pulia. Moʻoni. Fakafetaʻi. Ke ʻilo e tangata ko koe mo e fefine, ʻoku hoko ko e fānau tama ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ʻaupito te ke teitei manavahē koe ka hoko mai. Moʻoni ʻaupito. Fakafetaʻi. Ko e mate ia, ko e hūʻanga. Ko e mate ia, ko e matapā. Haleluia. ʻIo. Ko e mate ia kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ia, pe ko e ʻosiʻosinga ia. ʻIo. Ko e malava ia ke fakamahino ʻa e hā, ʻa e meʻa naʻa ke tōkaki he ʻaho ni. Ko e meʻa te ke tō, ko e meʻa pē te ke utu. Moʻoni ʻaupito. Ko e meʻa te ke utu, te ke fakakaukau te ke tō noa ia, ka te pehē te ke utu ha meʻa ʻoku lelei. No way. ʻIo. Ko ʻetau tauhi ki ai ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ha fetoʻoaki. ʻIo. Fakafetaʻi. Palōmesi e folofola kiate kitautolu. Hoko mai e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻa Siosefa. Tau ʻiloʻi pē angamaheni haʻatau kei folofola ki he ngaahi meʻa naʻe fou mai e tamaioʻeiki ko eni. Naʻe fou ʻi he hā? Faingataʻa mei fē? Mei hono fanga tokoua. Ke le fakafili lahi taha ki he tauhi ki he ʻOtua, ʻikai ko e kakai kehe ʻi loto fale pē ʻo ʻoua. ʻIo. Pea ko e pongipongi ni kiate kitautolu, ʻeiki pē fāmili kau ʻoatu e moʻoni ko eni kiate kitautolu. Fiemaʻu he ʻaho ni ke tau fili he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi. Haleluia. Haleluia. ʻOua naʻa ke tuli e mālie ʻo e māmani, he ko e moʻui ko e mao pē. Tala mai Saame kiate kitautolu, ʻE ʻOtua, akoʻi kimautolu ke mau maʻu ha loto ʻoku poto pea mau hā? Lau homau ngaahi ʻaho. Ko ia. ʻOfa lahi atu.